Hand hygiene atau kebersihan tangan merupakan suatu tindakan yang dilakukan untuk membersihkan tangan dari kotoran dan mikroorganisme yang sifatnya sementara dengan menggunakan air dan sabun antiseptik yang berbasis alkohol. Tujuan menjaga hand hygiene adalah untuk mencegah terjadinya penularan atau penyebaran penyakit dan menghilangkan kotoran serta mikroorganisme yang ada di tangan. Etika batuk dan bersin adalah tata cara batuk dan bersin yang benar dengan menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju bagian dalam agar kuman tidak menyebar ke udara dan lingkungan sekitar. Lakukan hand hygiene dan etika batuk dengan benar agar kita senantiasa terhindar dari penyakit.